Muy buenas tardes, aquí estamos con nuestro paciente, Rubén. Cuéntanos, Rubén, ¿cómo te sentiste después del ajuste? Pues muy ¿Qué bien. ¿Qué fue lo que sentiste? Siento una liberación en el cuello, que es en la espalda, que es principalmente lo que más me dolía, en la rodilla también, el ajuste de los brazos, el hombro, se siente como un hormigueo en las manos. Es un poquito desconcertante, pero placentero a la vez. Se siente como, como liberación después del ajuste. Ok, excelente, muchas gracias. ¿Nos puedes dar una demostración, a ver cómo te sientes? A ver, cómo no, cómo no. Venga, muchas gracias por todo. Muchas Estamos gracias aquí a ti. para seguir ayudándoles, toda la gente que nos está viendo ahí por Facebook, Instagram, déjense venir. Es 811-710010.